Awe mi ta ei komo mediador di gobièrnu, mi ta partisipá den e foro i lógiko lo mi aportá tambe ku algun proposishonnan konkreto pa loke lo por ta posibel solushonnan, solushon pa e retonan ku tin partikularmente pa e grupo grandi di adulto mayor. Ku ta mas di 20.000 habitante di 110.000 habitante den nos pais. Tin un proseso akinan, uno ta pa nos eduká nos komunidat ariba dje, ariba e retonan ku tin awo pa e komunidat ta konsiente di dje. Dikon? Pasobra loke nos mester tene kuidou ku e adulto mayor ya ku tin problema kaba, esnan ku awor aki ta na edat hoben, Aki rato tambe ta bai yega den situashon i nan lo mester por yega den un situashon mihor ku loke esnan ka yega awor aki. Magina bo ku na un pais manera nos ku ta produsí òf den todo kaso ta generá miyones di entrada anual, bo tin un persona na e momento aki pa e biba e mester di 2500 florin mínimo pa luna. Si bo sera bo wowo bo mes komo hoben awor aki i bo tin ku biba ku 1300 florin esei ta e penshun òf 1200 florin di penshun di bihes so, ta nifiká ku bo ta den un krisis grave. I esei ta e kaso tambe na e momento aki di vários hogar. Kiben kon nos ta bai atendé ku esaki ta un tarea grandi pero no imposibel. Kon nos ta generá fondo esei ta un tema ku lo mi toka aki rato. Kon nos ta bai generá fondonan pa nos mes perkurá ku por lo ménos bo ta aliviá e situashon den kual un gran kantidat di nos grandinan ta den kaba? Mi ta kere e retonan ta grandi pero no imposibel pa atendé. Mi ta kere nos ta basta lat pero mihó lat ku nunka. Awor aki loke nos a bisa tambe, nos a bisa minister ku e foro no por ta simplemente un show. E foro mester ta un base pa tuma desishonnan, ki dia nos ta bin bek, kon ta traha un kantidat di programanan efektivo ku bo por duna diferente tipo di resultado, sea ku ta e tratamentu médiko di e hende grandi, su transporte, su remede, su kuminda. Esaki ta un rol grandi i no lubida e 20 o 25 mil habitante, si bo por a skucha ayer direktor di SVB bisa ku aki rato nos klup, nos klup ta un klup di 30 mil habitante, di 110 mil habitante, ta nifiká ku bo tin un kantidat di hende kualifiká, prepará ku por sigui traha i yuda nan pais. Ta den ki forma nos ta bai hasié esaki ta konta.